ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe aloha nō e nā kini makamaka, nā manu kanileʻa o ka ʻāina aloha nei, nona nā ʻāhui manu nui a laulaha i hoʻokino ʻia i ka poʻe manu akamai a loea i ʻike a hoʻomaopopo i ka nani lua ʻole o ia mea he pūnana pumehana i hoʻonani a hōʻoluʻolu ʻia i ke kapa kilohana o ka ʻōlelo makuahine o Hawaiʻi nei. Eia lā kekahi i ʻike a hoʻomaopopo i ka nani o ia mea, ʻo wau kēia ʻo Puakea. ʻAe, aloha ahiahi kākou, ʻo wau kēia ʻo Hauʻoli. Aloha mai, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. ʻAe, a ua Pau iho nei kahi hana nui a kākou, ʻeā. Maikaʻi. ʻAe, ʻo kēia ka lā ʻohana ma ka pāka o Kapiʻolani. A pehea lā? E, Tuti, he aha kou manaʻo? Nani lua ʻole. ʻAe. Ka ʻike i nā maka o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā. And ua nui lākou, ʻeā. He ʻāhui manu maoli hoʻi kēia. Ua manaʻo au, ua hoʻāʻo wau kahi manawa e he aha lā, kuhi i ka helu o ka poʻe kanaka ma laila, ka poʻe i hiki kino mai. ʻAʻole naʻe, ʻaʻole o kana mai ka nui. Paʻakikī, ʻeā? E naʻe, ua noho paʻa ʻo Pila, kuʻu hoa, a i kona noho ʻana, nānā aku, nānā mai e ʻike i ka nui o ka poʻe, ua mahuʻi ʻo ia, ua he aha lā, kuhi ʻo ia. Ma kahi o 5,000 kai hiki mai i loko o kēia lā, a he mea nui hoʻi ke A ua hana pū ʻo ia i kēlā makahiki aku nei, a manaʻo ʻo ia, ʻoi aʻe ka helu ma kēia makahiki ma Kapiʻolani ma mua o ka hele ʻana i kēlā wahi o Piha Manaʻo. Piha kuʻi. Hū. ʻAe. And ka hapa nui he poʻe hoa. ʻAno ʻeha hoʻi kuʻu ihu a me ka lehelehe i ka honi mau ʻana i ʻō i ʻaneʻi. ʻO ia paha ka hana nui o kēia lā, ʻeā. Ke aloha aku, aloha mai. Ua nui ka poʻe malihini. ʻE, Yeah. ʻe. ʻO ia Malihini o kekahi, Waikīkī. ʻeā. Inā e ʻaʻole lākou he aha. Um, ʻaʻole nui aʻe ko lākou helu ma mua o ka helu o ka poʻe ʻAʻole haumāna paha. a makua a kūpuna. ʻAe, ʻaʻole paha. Ua hauʻoli loa wau ʻike i kekahi poʻe kūpuna ma laila. ʻEā, he makana kēlā. ʻE. Ua hiki kino mai ʻo Kaleilehua Lindsey, Silver Piliwale. ʻE. A kekahi wahine ʻo Momi kona inoa, ʻano poina Momi waiwai. paha. Momi waiwai Momi waiwai paha. o ka pākī. ʻO ia paha. ʻO ia ana ka hoa kipa o kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Momi Wong. Inā e makemake wau e mahalo mua aku i kekahi o ka poʻe i hoʻolālā a hoʻokō i ka ʻiʻini o kākou me kēia lā maikaʻi, ʻeā? E hoʻomaka me wai. Me nā haumāna. ʻO ia paha ka poʻe haumāna like ʻole i hele kino mai, i kākoʻo mai, i kōkua, hāpai, lawelawe, halihali, lawa kua, nā, nā hana like ʻole, ʻauamo, he aha. Ua nui a maikaʻi ka hana. ʻAe. A kuhikuhi ka poʻe kalaiwa i hea lā e hoʻokū ai i ke kaʻa, halihali i nā pākaukau me nā noho, pohu i kēlā kaʻa noho, nui a kaumaha, ʻeā. ʻO lākou paha ka waiwai, ka lei waiwai o kākou. A ʻo kahi mea nui a koʻikoʻi, ʻo ia ʻo ʻIoliʻi Hawkins. ʻO e. No ka mea, na ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi i hoʻolālā a hoʻoholo i nā hana o laila, eia naʻe, ma luna o kona poʻohiwi ka hapa nui o ka hana o ia lā. A ua ma mua iho o kēlā lā. ʻO ia ka mea i hele i ʻō i ʻaneʻi. ʻAkaʻaka wau no ka mea i ka Pōʻalima ʻaʻole i loaʻa kēlā ʻae, ka palapala ʻae no kākou. No kēlā No ka papa. paka. Pono e loaʻa ma kou lima ʻelua pule ma mua o ka hele ʻana. A i ka Pōʻalima ʻaʻole naʻe i paʻa. Ua hele mau ʻo ia kēlā lā kēia lā i kēlā keʻena kēia keʻena, kuhi ʻia ʻo ia hele hou aku i kahi wahi hou aʻe. Pono e loaʻa kahi inoa ma ka pepa ma kēia wahi a i ʻō i ʻaneʻi. He mau hanele mile paha ke kalaiwa ʻana ma waena o nā keʻena. A uluhua paha, ʻaʻole naʻe ʻo ia i hōʻike a maka loa i kēlā ʻano manaʻo. Mau nō kona ahonui. Mahalo iā ʻoe e ʻIoliʻi. E, mahalo nui. A me ka poʻe lālā ʻē aʻe o ka ka Papa Alakaʻi o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻo ʻoe kekahi e hauʻoli. ʻAʻole. Akā, he mea liʻiliʻi wale nō kaʻu hana, kaʻu kuleana. Na ʻoukou ka pelekikena me kēia haku ʻo ʻIoliʻi. ʻIoliʻi. He hana nui nō. Ah, ke hana like, yeah, mea ʻole ka hana, ʻeā? A laila, mamake wau e mahalo i ka poʻe hoʻokani pila, ka poʻe hula, no ka mea, ʻo ia kahi mea e hoʻo, he aha lā, hoʻohiehie paha, hoʻonani nui i kēlā ʻano mea. Me he mea lā he pāʻina kēlā ma waena o kākou, he, kekahi mau kaukani hoa. Mahalo. A, ʻO kahi mea, ua hoʻomaka me Kumu Lolena Nicholas. ʻO e. Mahalo nui wau kona he aha lā, hoʻoholo ʻana, hoʻolālā ʻana i ka hana a ka poʻe Pūnana Leo. Mahalo e Kumu Lolena. He, he kumu ʻoe. I ka pule, a ka haipule no kēia lā. Nāna hoʻi i hoʻomaka. ʻAe. A, a laila, ka poʻe keiki o ka Pūnana Leo kekahi. He leo hoʻopumehana hoʻi kēlā, ʻeā? A, a laila hula mai ʻo Hālau Kawailiʻulā, mahalo iā Chinky. Ua ʻae ʻo ia e hele mai i kēlā makahiki aku nei. A laila ua pono ʻo ia e hele aku i Kahoʻolawe. ʻAʻole i hiki. No laila i koʻu noi ʻana iā ia, noi haʻahaʻa wau iā ia e hele mai. A ua makemake mākou iā ia e hele mai no ka mea, nui kāna poʻe haumāna i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Paipai nui ʻo ia i ka ʻōlelo i loko o kāna hālau. ʻAe, hiki ke ʻike. ʻAʻole i paʻa iā ia i kēia manawa, akā e paʻa ana paha kēia mua aku. A paipai nui ʻo ia i nā mea ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, mahalo nui iā ʻoe. A iā Keʻalohi, he, he limahana ʻo Iokepa i kēia ahiahi, mālama i ke kelepona a, a Kalipine kekahi. Eia naʻe, mamake, mahalo ka poʻe ʻekolu o, o ia hui. Iokepa, Chris, a me Ipo Kumukahi. A me ka mea hula o lākou, ua pūʻiwa loa wau. Lei momi. Lei momi ʻAe. hou. ʻAe, lei momi hou. Wow, inā e koho ana ʻoe mea hula, koho i ka mea maikaʻi loa, he kumu paha. Nani nō kona hula ʻana. A me ʻoe nei? ʻO wai lā? ʻO Hauʻoli. ʻEā. Hoʻokahi hula He wale nō. makana wale kēlā. Mahalo. ʻEā. Mahalo iā ʻoe. A laila, ua hula mai ka poʻe he nui o ka hālau ʻo Mōhala ʻIlima. ʻEā, hālau Mōhala ʻIlima. E mamake wau e mahalo aku iā Mapuana. Mapuana, ʻae! Kona, kū ʻo ia, a ua ʻōlelo ʻo ia i kāna māhele ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ua maikaʻi kēlā māhele. ʻEa nei. Mahalo e Mapuana. ʻAe. ʻEā. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAe. Ua kū hoʻokahi wau paʻipaʻi lima me ka ʻōlelo hoʻōho aku wau, ʻEā, maikaʻi, maikaʻi. Lohe ʻia paha, ʻaʻole paha. Ua nanea. A me kāna mau haumāna i hoʻolauna mai iā kākou, lākou mau hula. ʻAe. Ke me Uʻi, ʻo Leilani. Ua lohe wau ka ʻōlelo maikaʻi a Leilani. I kāna ʻōlelo, a he haumāna au, a Puakea no ka mea he kumu maikaʻi loa ʻo ia. Manaʻo, ʻo, loaʻa kāna ʻā. Loaʻa hoʻi. A ma hope pono mai o Mōhala ʻIlima ua hoʻokani pila ʻo Hoʻokena, a hauʻoli loa wau. Ua maikaʻi. No ka mea, ua hele aku ua mahalo iā lākou ma mua iho o kā lākou hana. ʻŌlelo lākou, no mākou wale nō ka hauʻoli. Nui nā hana ʻē aʻe, hana mau mākou, ʻē naʻe ʻo kēia he hana hoʻonanea. Mahalo. He mea kēlā e hōʻolu iā loko nei. ʻAe. ʻEā, mahalo iā Manu Bozo, ʻo ia kāna ʻōlelo kekahi. ʻAe. So, mahalo nui iā ʻoukou a pau. ʻAe, mahalo nō. A laila, pehea lā e hoʻomaka ai ka mahalo ʻē aʻe a nui ʻino, nui ʻino wale. Keola Lake me nā pāʻani, pāʻani Hawaiʻi, ua maikaʻi kāna poʻe haumāna. Ua, a. Nui ʻino ka mea ʻai. Oh, nā mea ʻai like ʻole, nā mākua. Mahalo hoʻi. Ua hana nā mākua o Waiau a me Pūʻōhala. Pūnana Leo. ʻAe. A ʻo Kuaʻana. Kuaʻana. Hele mai ʻo Kuaʻana. Mōhala ʻIlima. ʻAe, ua ʻono hoʻi ka hau momona. Mahalo. Ua hoka wau, ua kali wau i ka lā holoʻokoʻa me ka manaʻo, e, ma ka hopena o kēia lā, hele ana wau ʻai kekahi hau momona. Koʻu manawa i hele i laila, ua pau ia. Auē. ʻAe, ʻo ia ka ʻōlelo a Mapu. Auē. Pau iho nei. No ka mea, ua hele mai kahi haumāna Mapuana me ka ʻōlelo, ʻUmi wale nō i koe, hele mai ʻoukou a kiʻi koke o pau. A ua pau koke. Laki hoʻi wau ua loaʻa kekahi. ʻAe. Pono. Ua pū. ʻAe. Ua komo wau i ka lole hou kēia kakahiaka a ua hoʻokomo wau kaʻu kālā i ka ka paiki. A koʻu hele ʻana i ka ka pāka, ua ʻōlelo wau iā Liana, ʻo inā nele ʻoe i ka ka mea e wāwahi ai ka ke kālā, loaʻa iaʻu he wahi puʻu kālā me nā pākahi, ʻeā. Ua noi ʻo ia iaʻu, no laila ua hāʻawi wau iā ia kaʻu kālā a pau, ua nele wau ke kālā ʻole. ʻAuē. A ua mamake wau ʻai, so ua hele a ua noi haʻahaʻa kuʻu hoa hiki ke kūʻai mai i wahi hau momona naʻu. So, ua ʻae ʻia. Koko, lohe ʻoe i kēlā wahi leo ʻakaʻaka ma ka ʻaoʻao. But, Aia kekahi mau mea, oh, hālau ʻo Mililani, aia hoʻi i laila. ʻO kahi mea nui a maikaʻi, ʻo ia ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. Ua maikaʻi kā lākou hana. He aha kā lākou hana? Ua hana hoʻoulu kālā me ka kēlā, ʻeā, pepa hōʻailona. Pepa inoa. ʻEā, no nā kī, no ka paiki, ka mea, ʻae, ua ʻike hoʻopaʻa ʻia me ka ʻea. So hoʻonaninani lākou ke kākau ʻana a laila hoʻopaʻa i loko o kēlā ʻea paʻa maikaʻi. So ʻo ia kā lākou mea hoʻoulu kālā. A laila ua ʻae mai ʻo Pila, Bill Char, e hele mai a haku i lei na lākou. A, a ua lawe ʻo ia i, i kekahi mau lei kekahi i hana ʻia i ka pō nei. A kūʻai ʻia no, oh, kekahi mau haneli kālā. Oh. E lilo kāna mau hana a pau. A laila, ua lawe mai ʻo. ʻo Pila a me Kauaʻiiki i nā pono hana lei, a ua hōʻikeʻike wale lākou i ka hana lei. ʻO Kauaʻiiki ke kumu hōʻike i ka nā hana like ʻole. Piha hoʻi kona wahi hale peʻa ka lā holoʻokoʻa. ʻEā. Maikaʻi wale. Ua piha nō. A ʻo Ipolani Vaughn, ua noho ʻo ia i waena hoʻi, a hōʻike ʻo ia i kēlā. Pelu lau hala, loke lau hala. ʻAe, pelu i ka loke lau hala, a wahi āna, ua piha kona wahi moena, a pau ka lā. ʻAe, piha nō. ʻAe. A ua ʻike wau ka poʻe, kahi poʻe kūpuna e halihali ana i kā lākou loke. Kahi poʻe malihini kekahi. No, mai, a haʻaheo wau i kaʻu papa mai Waiʻanae mai. ʻAe, ua hele mai lākou he nui. A ua hōʻikeʻike lākou i ka ulana lauhala. Na lākou i lawe mai i nā pono. Na lākou, noho wale lākou i kēlā wahi. ʻAno nui ka poʻe hele kipa iā lākou a hana lākou i wahi mea mālama peni. A hiki ke hoʻokomo i kāu peni kākau i loko o laila a kau, kau lewa ma ka lā, ma ka ʻāʻī. ʻO ia? ʻAe, kiuki wale. Oh. A ua hele aku ʻo, ʻo Tai e hana i kekahi naʻu. Mahalo hoʻi. A me ka ʻupena, eh? Ua lawe mai kekahi A laila, ʻae, ʻo Moke, ʻo ia kahi haumāna o kēlā hui, a ua lawe mai ʻo ia i kāna ʻupena, a hōʻike aku pehea e hoʻolei i ka ʻupena, a, a ua kono ʻia lākou e hele aku i, he aha lā, ke Kulanui Kaiāulu o Leeward e hana hou i kā lākou hana. Oh, maikaʻi. He hui ʻoluʻolu lākou. Mahalo iā ʻoukou, ʻeā, ka poʻe haumāna o Waiʻanae. Haʻaheo ʻo Waiʻanae kēia lā. Ua mau nō ko lākou lokomaikaʻi. Hoʻomanaʻo au kēlā makahiki aku nei, mau makahiki ma mua. I mea mai ʻo ʻIoliʻi, ua hoʻāʻo ʻo ia kelepona iā Kaʻohu Sito. No ka mea nāna i hana i kēlā makahiki aku nei. Paʻa wau i ka makahiki aku nei, ʻaʻole wau i ʻike maka ʻo wai lā kai hele mai e hana. A laila, ua ili mai kēlā papa a Kūkahakalau a i ia papa naʻu ma Waiʻanae, a kamaʻāina loa wau i ka poʻe haumāna i loko o laila. ʻAʻole naʻe wau i ʻike ʻo lākou kai hana i ka makahiki aku nei. ʻO ia! A no laila, kelepona wau iā Kaʻohu, a haʻi ʻia, ʻo, ʻo mea lā, ʻo mea lā, ʻo Kapiʻolani, ʻo Kona, ʻo Kalena, ka, kaʻu poʻe haumāna kēia. ʻAʻole naʻe wau i hoʻolālā na lākou i hana. ʻAno minuke hope loa kēia, ʻaʻole i kelepona ʻia a Pōʻakolu paha iho nei. ʻO Pōʻalua paha, hoʻolālā lākou i ke kaʻa uila, ke kaʻa lawe ʻōhua no lākou iho, a me nā pono a pau no ia hana. He maikaʻi. Mahalo nui. Mahalo nō na Kona i kalaiwa mai. ʻEā, ua maikaʻi wale. Maikaʻi hoʻi. Nui ʻino. A mea mai ʻo Silver pili wale, a ia ʻano aku, ia ʻano aku, kēlā a pēlā aku, a pēlā aku, nui a maikaʻi nā hana o kēia lā. Pūʻiwa au. ʻAʻole pūʻiwa loa no ka mea ʻo ia ke ʻano o nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. Eia naʻe, ua ʻōlelo ʻia i ka pō nei ʻo e ua ana kēia lā, ʻaʻole naʻe i ua. ʻAkahi nō kēia ahiahi. ʻAe, ʻae, pau ka papahana a ua. ʻAe. Ua, ua noi haʻahaʻa wau ma mua o ke hele ʻana, ua ʻōlelo ʻo hiki ke ua ka lā ʻapōpō a ia lā aku, ia lā aku. Hoʻokō ʻia. ʻAe, hoʻokō ʻia ka ʻiʻini. Pōmaikaʻi ʻia kākou, e. ʻAe, mahalo ke Akua. ʻAe. A, a mahalo hoʻi kahi mea hope loa, promise, hoʻohiki wau, um, ka poʻe nona kēlā pāka, ka poʻe mālama i kēlā pāka, ua ʻoluʻolu lākou. Ka mea, ua haki kākou i kekahi mau lula, ua hoʻokū ʻia nā kaʻa ma luna o ka mauʻu, A haki ʻia paha nā paipu o lalo. ʻAʻole paha. Ua, ua ʻōlelo kekahi wahi a kekahi um, hana lima, limahana o ka pāka, ua haki ʻia hoʻokahi paipu. E nā kaʻa. A ua nuku lākou, ʻaʻole naʻe i nuku me ka ʻino, ua ʻōlelo wale he pono e lawe aku. Ua lawe ʻia aku kekahi, a ua kū kekahi. ʻAʻole lākou i nuku hou mai, ʻaʻole hōʻinoʻino, ʻeā, ua ʻoluʻolu lākou. E mahalo hou. Mahalo iā lākou pākahi a lākou pū. I pōmaikaʻi ʻia kēia papahana. ʻAe, kēia ʻano. Oh, kēia makahiki hou aʻe pono e hana hou ʻeā me kēia. ʻO ia nō. ʻO ia ka hoʻomaka wale nō o kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. He aha hou aʻe ka hana a kākou kēia mahina? Lā kūkahekahe. Lā 24, ʻae? ʻAe. Pono paha, huli mai, ʻeā. He aha ʻē aʻe? A, lā 22. Oh. ʻAe, he Pōʻaono hoʻi. 22. Ma ke kulanui, e? ʻAe. Aia ka Andrews. ʻAe, ma Andrews. Aia ka hoʻokūkū haʻi ʻōlelo kēlā lā. Mālama ʻia kēlā mahele ma Spalding. Oh. Wahi a kuʻu lohe. A ua hoʻokomo wau i loko o ka nūpepa, ʻo aia ka mea holoʻokoʻa ma Spalding. E kuhi ʻia ana ka poʻe kēlā lā. ʻAʻole hopohopo. Ua loaʻa iaʻu kekahi mea hoʻolaha mai Kauaʻi mai i kēia Pōʻalima aku nei pili ana i ka lā hoʻoulu. ʻOkoʻa Lā hoʻoulu ʻole Lā kēia hoʻoulu ma makahiki Kauaʻi. aia ana ma Polihale, ʻAe, no Hilo. Hoʻomaka ma Polihale. Huakaʻi. E, i laila ana. He, he ʻano huakaʻi mai laila aku a mākaʻikaʻi i nā wahi kaulana o kēlā ʻāina, ʻeā? E hele ana ʻoe, Tuti? ʻAe. ʻAʻole paha. ʻAʻole hiki. Paʻahana wau ma kēlā lā. ʻAe, e lilo ana ʻoe mea lailai. Pōʻaono, e? He Pōʻaono, akā he hana kaʻu me kaʻu mau haumāna. Pono iā Aloha ʻoe nō, ua hele, ʻike wau. hoa. Ua, ua ʻōlelo wau kahi papa aʻu, a mamake ʻoukou e hele, hele pū kākou. A, ʻano hoihoi. Hoihoi ana. Manaʻo wau Ke one. e hele. A inā ʻaʻole lākou hoihoi, hiki iaʻu ke hele hoʻokahi. ʻApo wale kahi hoa a hele, hele pālua. ʻOi aku ka maikaʻi. A, kaʻawale ʻoe momi, kēlā lā, ai loaʻa kuʻu hoa lele, kuʻu, kuʻu hoa mākaʻikaʻi. Pono paha e hoʻolauna i kēia hoa, ʻeā? He mau minuke wale. ʻAʻole he, he, he leo maʻa ʻole. He leo maʻamau kēia. ʻAʻole kēia, ʻae. Kēia lā ma ka pāka. Nui ka poʻe hoʻolohe i ka papahana nei. Mea aku wau iā lākou, kamaʻāina ʻoukou kēia wahine nei. O hōʻole koke, luliluli koke ko lākou poʻo. Yeah. Mea aku wau iā lākou, hoʻolohe mau ʻoukou ka papahana ma ka lekiō. O ʻae. Hoʻomanaʻo ʻoukou kēlā wahine, kēlā pona mau ana, kēlā wahine ʻeu nō hoʻi ke hoʻolohe aku, e, a eia ka maka, eia ke kino. Lohe ʻoukou ka leo wale nō, kēia ke kino maoli. Nānā mai ʻoukou i kona nani. ʻO ʻoe kā ia, ʻae. A nani hoʻi ʻo ia kēia lā me kona lole ʻalani mālamalama hoʻi. Me kēlā mea, kēlā lei poʻo ʻana, a he aliʻi maoli nō, aliʻi wahine ke nānā aku. A kēia lā, kēlā pāpale, ʻauē nui nā poʻe hele mai, ʻauē, he aha lā kēia? E. ʻO kēlā He koa haole, a? Ka koa. Koa haole, ʻeā. A pelu ʻia, hoʻopaʻa ʻia ma kahi lau hala paha, he aha lā? Ua nani. No ka poʻe kūpuna o o Maui, na lākou i mea. Huki māua iā ʻoe. Ai. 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 Ai, lawa hoʻi. Pili koke ʻoe i kēia ipu hoʻolele leo. ʻO ia, mamake wau e lohe ʻia kou leo a puni ʻo Hawaiʻi nei. ʻO ia. Mahalo. Mahalo iā ʻoukou. Ua hele mai ʻoe i ka lā ʻohana i kēia lā, e Momi? Ua hele mai ʻoe i kēia lā, ʻaʻole anei? ʻAe. Ma ka pāka? ʻAe. A ua hoʻonanea ʻoe? ʻAe. ʻEā. Manaʻo aku nei wau, a i ka awakea ai nō naʻe, ua pau ʻoukou. ʻAe. ʻAe, ua manaʻo ʻoe. Hoʻomaka i ka hola Hola ʻeiwa. ʻAe, ua hoʻomaka i ka hola ʻeiwa. E naʻe, mea mai ʻoe. Pau ko mākou pule i ka hola 12. ʻAe. So, pau kēlā, ʻo ia koʻu hele ʻana. ʻEā. Hoʻi mai ana. A ua pau ʻoukou. Ua pau ʻAʻole. ʻo wai? ʻAʻole i pau. Ua. ʻAʻole. Kākou nō kēia lā, noho mālie ana ma laila, noho nanea ana. Ua pau kahi mahele. Ua pau kēlā mahele o ka ʻaha mele. Kou hiki ʻana mai, aia ʻo Hoʻokena mā e hoʻokani pila ana, ʻeā? ʻO ia kau. A. Mau nō ka, ka hana hōʻikeʻike, ka hana pāʻani, ka hana kūʻai. Ua kūʻai ʻia nā mea he nui. ʻAe. ʻEā. Nui a like ʻole. ʻO ia ʻano hoihoi kēia. Yeah, nui kau mea ua. Yeah, lilo. Pehea, ua ʻike ʻoe i kahi mea hoihoi ma laila? He aha kau mea, he aha lā, punahele o kēia lā? Kahi mea hoʻonanea paha? Nā mea pau e hele ma o nā hui hele mai nā poʻe e ʻike iaʻu koʻu pāpale. Manaʻo he aha lā kēia pāpale aʻu e mea nei. A nīnau ʻia mai naʻu paha e hana, a ʻaʻole hiki iaʻu ke hana kēlā ʻano hana. Na wai i hana kēlā ʻano paha? Koʻu ʻohana no Maui, ka kupuna o Maui. Oh ia. A lawe ʻia mai. Hele mai lākou i Honolulu e hōʻikeʻike i nā kūpuna i neʻi nei, a hui mākou, a ʻōlelo ʻia mai he ʻohana kēlā naʻu, he you know, poʻe Hawaiʻi ke hoihoi i ka ʻohana, hāʻawi wale, ʻo ia ko, ko kākou pilikia, eh? Nui ke aloha hāʻawi wale. Hāʻawi wale. Eia ka ʻāina, hāʻawi wale. Pēlā ke kālā aku. Yeah. Kaʻu keiki, ʻeā. Hāʻawi wale ke keiki. Hāʻawi wale. A ʻo au, ʻaʻole wau hana me kēlā koʻu Pākē ʻo wau. ʻAʻole ʻoe hāʻawi wale aku. ʻAʻole. Ke ʻoe mamake kekahi mea, hana ʻoe. A, a laila loaʻa. ʻAʻole, a laila loaʻa. O, pēlā paha ka loina mau o ka Hawaiʻi, ʻaʻole hāʻawi wale ʻia aku, he aha lā. A he aha kēlā ʻōlelo a hoʻomāunauna ʻia ke aloha i ka ʻīlio, kēlā ʻano mea, ʻaʻole kīloi wale ʻia kahi mea i ka poʻe waiwai ʻole, hāʻawi ʻia i ka mea pili iā ʻoe, o kahi ʻohana paha, kahi mea, ʻeā. ʻAʻole hoʻolei ʻia kou waiwai i ka ka ʻaeʻa haukaʻe. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻEā, ʻo ia paha, ʻo ia kahi mea. ʻAi. O, pehea lā? ʻAʻole ʻoe luhi, hele ʻoe i ka pule, pau koke ka pule, hele pololei mai ʻoe i kēlā papahana, Ikaika a noho, ʻoʻoleʻa kēia. ʻae, noho ʻoe ma ka paka a kani ka hola ʻelima, holo i ka hale, ʻauʻau, komo i ka lole hou, holo mai i ka lekiō nei, pehea lā kēia wahine? O, he aha kaʻu mea e mea ai, 'cause Lawe ʻo Tuti iaʻu, hoʻi mai ia, kiʻi mai iaʻu, a ʻai wau ma ʻaneʻi e noho liliʻu nei. Noho nani mai. Noho liliʻu mai. ʻAe, na Tuti nō e hana nui, ʻo kaʻu noho wale nō e Nānā ma o ma nei, ʻo ia ka mea kalaiwa. Hauʻoli wau ua hui wau me kāna poʻe keiki me kāna wahine. Hauʻoli. Lohe wau kēlā mau keiki, ka pā, he pā kēlā? ʻAe, ʻae, hoʻokani ʻia ma He lola. ʻaneʻi. Yeah. Hoʻopaʻa ʻia ma ua kekahi lohe lipine. wau kēlā, ai, akamai kēia mau Hele mai, keiki. hele mai ʻo Tūtū me ka ʻōlelo mai, Oh, lohe mau au i kēia mau leo walaʻau ma ka lekiō. Oh, ʻo ia ko lāua hana punahele ka walaʻau ʻana. Aia kāna aliʻi keiki kēlā lumi aku. Yeah, yeah. Hale haku. Yeah. Yeah. ʻApōpō ʻaʻohe kula, ʻeā, no laila, kēlā me kēia lā pule, noi ʻo ia iaʻu, Papa, hiki paha iaʻu ke hele me ʻoe i ka hana? ʻAʻole paha, he kula kau i ka lā ʻapōpō. Kā kēia ahiahi noi, ua noi ʻoluʻolu mai ʻo ia, Papa, ke ʻoluʻolu, me ka haʻahaʻa. Oh, hiki nō, ʻaʻohe kula i ka lā ʻapōpō. No ke aha? ʻApōpō ka lā hana no nā kumu, ʻo ia hoʻi, teachers institute. Hāwai, ʻeā. Koe nā kumu o ke kulanui paʻa hoʻi ma ko, ʻae. Kipa mai. Kēia no nā kumu o nā kula kai, kula aupuni. ʻAe. ʻO ia. ʻAʻole lākou kula ʻapōpō. A ke kula Kamehameha pehea? Loaʻa nō. Loaʻa ke kula. No nā kula aupuni wale nō. ʻAe, mahalo. ʻO ia. Lā hoʻomaha. ʻAe. ʻAe. Ua ʻaʻole hoʻomaha, he hālāwai kā mākou. Nā makua. ʻAe, He e hālāwai nui. hoʻomākaukau ana wau i kaʻu mau keiki e, e hele ʻauʻau a ʻai ka ʻaina ahiahi a hoʻi hiamoe a ma mua koʻu hele ʻana i ka hana, mea mai lākou, Ma, ʻaʻohe kula ʻapōpō. Manaʻo, e hoʻopunipuni nei ʻoukou iaʻu, mea mai ʻo Makana, ʻae, ʻaʻohe kula ʻapōpō. Ka mea hana ʻo ia, mau ai au. O, o, ʻaʻohe. No laila, he aha ka hana a kāu poʻe keiki kēlā ʻapōpō? Noho ma ka hale. Noho ma ka hale. Waiho wau iā lākou ma ka hale. Hiki ke lawe mai i ka papa. Lawe mai i ke papa. Oh, hana kolohe mai ana, ʻeu ana lākou iā lākou. Pēlā paha. Hiamoe. ʻO wau, hoʻomaha wau ʻapōpō, ʻaʻole hiki. Hana kaʻu. Ua hoʻomaha paha lākou kēlā ʻapōpō a hoʻomaha kākou no hoʻokahi minuke e mahalo iā Grace Pacific a hoʻokani i ka inoa o kēia lekiō ma ka ʻōlelo haole no ka mea ʻo ia ka ke kānāwai o ke aupuni nei, ʻeā? No laila. Ke aupuni o KCCN. Ke aupuni o KCCN. ʻAʻole kēlā he kānāwai a he lula paʻa no ka FCC o kekahi ʻano hui ma luna o kākou. No, ʻo kēia ko lākou minuke. Okay, aloha. ʻO kēia. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua hoʻi mai. Eia lā, he kono. A pehea lā? Um, oh, kala mai, ua ʻano pāhili ka manaʻo. Aia kuʻu manaʻo i kahi ʻē. Pōniliu paha. No ka mea, ua noʻonoʻo nui wau kēlā mele āu i ʻōlelo ai ma mua, aia i Kaʻena kēlā mele a Jeff. Eia naʻe, ua mamake mākou hoʻokani i kahi mele a mea lā. Mamake paha e hoʻokani i kēia manawa. A walaʻau me Momi e pili ana i kāna mea e ʻōlelo mai. ʻO kēlā mele, kēlā mele āna i koho ai. Ma hope paha kēlā. ʻO ia. Pehea lā, kēia ma ke ʻano he mahalo iā Hoʻokena Keʻalohi i kā lākou hana kēia lā. Hiki paha. ʻO kūpono kēia mele, na ʻAnakala Iokepa i koho, a he mele kēia na Tūtū. No Aunty Momi. Ke mele la Aunty. ʻEā, so hoʻolohe pono. ʻAe. Mea kēia. ʻO hoʻolohe, no kēia mele. Hoʻolohe. He uʻi nō ʻoe ke ʻike mai, He pua hoʻoheno i ka lā. Eia, Aunty, pehea, kūpono ʻae kēlā mele nāna? Pili koke iā ʻoe, hoʻokohu iā ʻoe. Inā ʻoe. Kolohe nō hoʻi Inā ʻoe. ua hiki iā lākou ke ʻike iā kākou i loko nei o ke keʻena nei, ʻeā. I loko o kēlā mele, ua hula wau no Aunty a ʻōlelo ʻo ia, Yo, ʻaʻohe mea hula e like me kēlā manawa e hala, nānā a kū aʻe ʻo ia i loko o ke keʻena, hula mai e hula aku, hula mai, ʻoniʻoni hōʻike ʻo ia i ke ʻano o ke, he ala Hula selamoku. ʻO ua ʻike wau nā ʻale o ke kai. Nā ʻale o ke kai ma kēlā hula. Ai, kona ʻoniʻoni ʻana ua ʻike ʻia nō. Kala mai. Ai ka lewa i loko. Ai, a lele i luna. ʻO ia ala. ʻEleu hoʻi ʻoe. E mea aku ʻoe, ua hula ʻoe a puni ka honua. ʻEā, kou hele ʻana i ʻEnelani, ʻike lākou kou maka a ʻōlelo, he Hawaiʻi kēia, a noi iā ʻoe e hula. Ua ʻōpio, but came now. Ai, ua ʻike ʻia iho nei ma ʻaneʻi, mai hoʻopuni Kū wale ʻo ia. E hōʻike nei wau iā ʻoukou. ʻO ia hoʻi e. Hauʻoli nō e. Leʻa, leʻa ke Pono ʻoe e aʻo mai iā mākou kēlā ʻano. ʻAe. Hiki. Pololei kāu ʻōlelo, ʻaʻohe mea hula me ke Ka poʻe ʻaʻole lākou hula. ʻOkoʻa, but uʻi nō e. But ʻo wai ka poʻe hula kēia ʻano koa ma mua? ʻAʻole. ʻO nā kūpuna wale nō. ʻEā, kēlā ʻano. Pau kēlā poʻe i ka hala ʻia. Ua hala lākou. Ka hapa nui. Eia naʻe, ʻo ia ke ʻano ʻike ʻia i ka ka pāʻina ʻohana. Me kū aʻe kekahi, kono ʻia kahi kupuna ʻente paha, kēlā ʻano, ʻapo ʻia ka moʻomeheu ma ka ʻaoʻao a hōʻike ʻia ka nani o ka palekoki. Kahi manawa ma nā hale inu, ʻike ʻia, Inā tūtū, lama. inu lama a ʻo. Kekahi. A ʻo au, a nānā wau, a i hea lā wau e mea nei, ʻaʻole wau kū, you know, wale, ʻaʻole. Eia naʻe, ua kū iho nei ʻoe. Mai ʻōlelo koʻu kūnāwau koʻu ʻike. Ua haʻaheo wau ua kū o kēia noho liliʻu, kēia noho aliʻi a ua hula. Manaʻo hiki iā ʻoukou ke walaʻau ua ʻike ʻoukou koʻu ʻano. Nānā mai, yeah. Ua ʻike a hoʻomaopopo. A ʻo ia, see, he mea pololei kēlā, ʻaʻole kēlā ua lohe ʻoukou, ua ʻike maka ʻoukou. ʻO ia hoʻi, ʻaʻole lohe pepeiao wale nō, ʻeā, a lohe haʻi wale paha. Ne paha ʻoukou e noi ʻo wai nā poʻe kahiko, eh? Me kēlā ko lākou hula ʻana. ʻEā, pēlā hoʻi ua ʻike wau iā Aunty Alice Namakelua. Ah, mea, ʻo ia. hele me kona koʻokoʻo, e kona kaila hoʻi kēlā, a poi ka muʻumuʻu ma ka Koʻu ʻaoʻao. ʻohana tūtū kēlā. ʻO Niakamoku. E ala. ʻAe, mahalo. Yeah. Pili ʻohana ʻoe iā Aunty Alice? ʻAe. ʻO ia. Yes. ʻEā. Oh, yes. Ua maʻa mākou i ke kipa ʻana iā ia ma kona hale, i kona wā e noho ai ma ma kahi o Kīnaʻu. Pili koke kona hale i kēlā wahi ma Kīnaʻu. A haʻi moʻolelo ʻo ia iā mākou a ma ka hiamoe wau. A laila, he aha lā, hoʻohenehene ʻo ia iā ia iho me ka ʻōlelo, ʻĀnana, he luahine haʻi lōʻihi hoʻi kēia, hele a hiamoe kēlā. Hui mākou nā ma nā Lāpule pau cause hele mākou i ka pule. Ah, ʻo ia. Yeah, hele ʻo ia. Hula ʻo ia me kona koʻokoʻo. Yeah, kani, kani kona ʻano. Yo, yeah, i ka haʻi ʻana pili ana i ka ʻohana. Yo, ua lawe mai ʻoe i kāu puke ʻohana. Hiki paha ke wehewehe mai e pili ana i kēia wahi puke. Manaʻo he A e waiwai hoʻolohe kēia. pono ʻoukou, hiki ʻAe, ke ʻike. mai hoʻolohe wale, nānā mai ʻoukou. He hana maikaʻi kēia. Inā wehewehe pono ʻia, hiki iā ʻoukou ke, ke ʻike a hoʻomaopopo. ʻOukou, ʻekolu ai ʻoukou i neʻi nei. Kēia puke, na, na, hana wau kēia puke na, na koʻu moʻopuna. See, kēia keiki, hele ʻo ia, a hoʻokahi wāwae wale nō ʻo ia. ʻO kēia kāu keiki Yeah, kāne. ʻo ia, Yeah. ʻO ia ka mea i i hele i ke kaua e Kolea, eh? ʻAe, ʻae, he amo kēlā wāwae. ʻO au, hana au i Libi, a koʻu ʻO ʻoe kēlā? ʻAe. Ua manaʻo au he kahu maʻi kēia a he wahine ʻōpio e mālama ana iā ia. E, lākou nei, hoihoi kēia mau kiʻi, nānā pono mai. Kēia hana ʻana kēia. ʻAnakē ma kona wā uʻi, eh? Kolea, eh? Okay, ʻo Libi, maikaʻi lākou iaʻu. ʻO ia. Koʻu lā hana, koʻu manawa hele wau e ʻai. Yeah. Kiʻi mai ke kaʻa iaʻu, hele wau i ka haukapila ʻo Tripler e ʻike i kaʻu keiki. Ne ʻehiku lā wau e hana ai, ʻehiku lā hele wau i Tripler koʻu manawa ʻai. Yeah. Koʻu manawa ʻai. Na ka kaʻa e ke lawe iaʻu, ʻike wau kaʻu keiki. A no wai kēlā kaʻa, no Libi hoʻi e lawe iā ʻoe? Yeah, cause ʻo wau ka mea. Kai haku ma laila. Yeah. ʻEā. E, na ka poʻe wahine ʻoki hala. Pehea ka lōʻihi o kona noho ʻana ma kēlā? ʻEkolu makahiki. ʻO ia? ʻO ia. Ma ka, ma kēlā haukapila? ʻO Tripler. Auē. A, e hoʻokahi makahiki hele ʻo ia i Kaleponi because ʻaʻole hiki ke hana ka wāwae nei nei hoʻi i i Kaleponi e hana ai. A pau a hoʻi hou mai. Wāwae kuʻi. Mhm. Loaʻa. Hoʻokahi keiki. I hea ʻo ia kēia manawa? Noho ʻo ia ma. Ai nō ʻo ia i ka mea hana koa. ʻAe, a hiki mai kēia manawa. I Las Vegas. ʻAe. ʻEā. Hele ana ʻo ia i Arabia e hana. ʻO ia? Oh. ʻO ia koʻu mea hele mau ana, mamake ʻo ia ʻai ka poi, ka mea Hawaiʻi. ʻEā. ʻIʻo ʻaʻole ka ʻai ʻana ka mea ʻana e like me ka poʻe Hawaiʻi, e? A naʻu e lawe nāna. ʻO, ʻike mau ana. Ne hiki iaʻu ke hele nā mahina pau, hele wau. ʻO ia. Hoʻonanea ʻoe ka hele ʻana i laila. Nāna nō e uku. A pehea, pili waiwai ʻoe ʻoiai ʻoe ma laila? Me ia. Me ia wale nō. Yeah, me, me ʻo ia, hiki iaʻu ke kiʻi. A hānai ʻoe i kēlā mīkini. Oh, kēlā ʻano. ʻAe. ʻAʻole ʻoe walaʻau, mahalo lohe mai. Lohe mai ka poʻe ʻauhau. Lohe mai, au. A i kā kēia luahine kāna hana. Nānā ʻoe? ʻIke ʻoe ʻoe kēia? Ka pāpā kēia o Mo Keale. ʻO ia. A, Oh, kona ʻo tita Moses kēia. Keale kupuna. The Makaha Sons of Niʻihau, ka māmā kēia. ʻO ia. Ke nānā aku ana like me Tina, ʻAe, eh? ʻae. ʻAe. Kohu. Yeah. A ʻO Lydia, ia. ka huakaʻi. ʻO ia ka Ua hana māmā o ponoʻī. Lydia. ʻAe. Aloha e Mahina. yeah. Aloha e Lydia. ʻAe. Kēia. Kēia. ʻO ʻoe ka. Hele wau i Kauaʻi, koʻu ʻohana i ka Kamehameha Day, a kona lio. Ka lei kēnā. Ka lei kēia. Hāʻawi ʻia mai. First place, you know. First place. He aha kēnā? No ka lio. That's the crown. Crown flower. Ah, he nani. ʻOhu ʻoe i ka lei. Because ua mea ʻo ia, hoʻokahi e. ʻEā. First place. Loaʻa, lanakila ʻo ia. Hāʻawi ʻia mai ʻoe ko, paʻi ʻia mai koʻu kiʻi. A, Kēia a kiʻi. ʻo wai lā kēia? A kumu kula mākou, ʻehā mākou no kēlā kula o Kakaʻako. Kēia, ua pau lākou. Hoʻoneʻe ʻia lākou kekahi wahi, ʻakahi nō i puka mai nei ke, kēlā pule aku nei. Muriel's Kindergarten Oh, ʻeā, i ʻeā. Kakaʻako. ʻAe, ua ʻUmi ʻōlelo mua ʻoe. makahiki wau aʻo i laila. ʻO ia? ʻAe. Okay, ʻehā mea i ke kiʻi nei. ʻEhā wale nō mākou. ʻEhā, he wahine wale nō ʻoukou. ʻAe. ʻAe nō ʻoe nei me ka papa o ka Hawaiian Homes Commission i ʻO wai kona inoa? Waiʻanae. ʻO wai lā? ʻO, ʻaʻole ʻo mea, ʻo, um. Hoalekū. Hoalekū. Drake. I don't know. ʻAʻole paha. We all went by first name. ʻAe. This is uh, ʻO wai lā? Hopena Luahine. ʻAe. Well, we went by first name. ʻO wai Miss lā ʻoe? Eva, Miss you know, Eva. and then I'm Miss Pearl. See, ʻaʻole mākou hele Mrs. Wong or Oh, Mrs. Mekela, Miss Pearl ʻO and Pearl Mrs. kou inoa haole? Momi? Momi. Momi? Pūʻiwa. Nena. Pūʻiwa. Pāhaʻohaʻo wale au. Nena. ʻAe. Lucky you come home. ʻAʻala pono mai ʻea. Momi ua like. ʻO momi. Yeah. ʻO ia kaʻu mea ai kēlā papa hi, pā hīmeni. Kuʻu lei momi. Ke ʻo ia pā pā. Momi waiwai ia. Manaʻo ʻo ia nāna kēlā mele. ʻAe, ʻae. Pepe. Ia paha nena. Yeah. Pehea? Yeah. Oh, laka, auē. Pehea kēnā? ʻAʻole walaʻau, ʻaʻole ʻoe walaʻau. Keiki, honi ʻo He ia. keiki He wau. waiwai, he waiwai. ʻOe ke kumu kapa ʻia ʻoe ʻo waiwai, momi waiwai. A ma mua, kūʻai, hale kūʻai shave ice kaʻu. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Ma Ko mua. wai. ʻO ia? Okay. ʻAʻole nō i ʻike. Nona Yeah. kēlā wahi. Ma hea? Ma Puʻu- Lusitana. Yeah. Ma Lusitana. Oh. ʻAiʻa. Kēlā wahi o ka hālau o Hui Park. Pili koke i ka ʻAʻole. hālau. ʻAi ʻo Hui Park i luna. ʻAi ma lalo mai. Ma kai, E. ma kai mai, Mai. ma kēlā wahi kūʻai pua. E. Yeah. ʻAe ma laila. ʻAe, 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 ua kuhi mai ʻoe iaʻu kēlā pō. ʻAe, ʻae. Pau au a e loaʻa mai kēlā poʻe kai. ʻEhia makahiki ma laila? Ua ʻEhā. ʻAe. Ua pau au cause hāʻule kaʻu kāne, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana. Yeah. Nui hoʻi. Nui, yeah. Hana hoʻokahi a luhi hoʻi ka hana. A kaʻu keiki nui kēia me kāna wahine. Kēia ka hiapo? ʻAʻole. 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 Ka keiki, kaʻu keiki nui kēia. Oh, The yeah. first. Oh, ʻOi yeah. nei, hula ʻoi nei, maopopo ʻoe i Waikiki Sands. ʻEā. Lowena Naylor. Lowena. Ua ʻike paha wau iā ia. Yes, you do. When Waikiki ʻAe. Sands was on, ʻEā. they were the entertainers there. Auē. She now works He for mea Aloha hoʻokani Airlines. pila ʻo ia. Hula. A he mea hula. ʻAe, Kona tita ka ʻaʻole. piano player. ʻO ia? He lā. Koʻu pāpā kāpena no kēia. ʻO he palapala. ʻAe. ʻO ka laikini kēia no ʻAe. kona holo moku. Kana, he pailaka ʻo ia, ʻaʻole anei? ʻO ia ka mea, ʻo ia ka mea puni ʻo, what you call, Robinson. Robinson i koʻu Lopikana. pāpā. ʻO ia. Nāna i, i hoʻo, hoʻoholo, he aha ka ʻōlelo no, no ka lawe ʻana i ka moku a Lopikana, ʻeā? ʻO, mai Kauaʻi a i Niʻihau. Hele, ʻO hele mai i mea i ʻo Oʻahu. Pele, mamake ʻo Pele hele ma o maneʻi lawe i koʻu pāpā iā ia, ʻo ia koʻu mea, koʻu pāpā mea nui iā ʻo Pele. ʻEā. ʻO, ʻo kēia kaina o kou pāpā, Wailiʻula. ʻAe. ʻAe. ʻO ʻoe ʻo Hananamea, a Mama Emily. ʻAe. Kona kāne me koʻu pāpā, palala lāua. ʻO ia? ʻAe. Oh, sad. Maopopo ʻoe kēia. ʻAe, maopopo akula. ʻO ia ka mea i hi, i hele mai ka poʻe o Niʻihau noho i Honolulu no koʻu pāpā, because aloha ʻo ʻŌpele. Mamake kēia poʻe hele mai. Ma mua ʻaʻole ʻae ʻia ka poʻe Niʻihau hoʻi mai i Honolulu. ʻAʻole paha ʻoe i hānau ʻia. Hānau, ʻaʻole i hānau ʻia. See? Ua ʻŌpele, aloha ʻo ia ka, koʻu pāpā. ʻAe ʻo ia ke hele mai kēlā poʻe, ne, ne noho kēlā poʻe i ko mākou hale. A i hea ko ʻoukou hale i kēlā manawa? ʻO i ke kumu ʻoe, I ke ʻōlelo kumu, mau ana yeah. kēlā moʻolelo. Yeah. Oh, akāka Ne ʻale, akula. ne ʻale koʻu pāpā, ʻaʻole hiki iā lākou ke puka mai i, mai Niʻihau mai. Ah, ʻē. I hea ko ʻoukou wahi noho i kēlā manawa? Kuʻi Paʻakea Lane. Kuʻi Odd Lane. Paʻakea. Odd Lane. Oh, ʻeā. Palama Settlement, ʻAe, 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 Bennett Street. ʻEā, pili Oh, koke. ma ʻō ʻAe, aku. old. ʻAe. ʻEā, oh. Ka inoa kahiko ʻo Kuʻi Paʻa. Paʻakea Lane. Kuʻi Paʻakea. ʻO ia lā. ʻAe, ʻike mau wau kēlā no mea aha, ka ʻalo wau kēlā wahi ka hoʻi ʻana i ka hale. A hoʻokū ʻia ka uila ma ka ma ka ma kēlā uapo ma ʻaneʻi i kēia mau lā. Nena, kona kiʻi. E! ʻO ʻoe kā kēia. No ka puka Lawe ʻia mua ka ʻana. ʻo mai nei, you know. ʻEā, A ʻehia ʻae, mea makahiki hoʻolaha. ʻoe i mālama ai kēlā ʻEhā. hale kūʻai? ʻEhā makahiki. Mau, I would still have it, but make, hāʻule kaʻu kāne, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana ʻo au wale nō. ʻEā, ʻaʻole kēlā he mea na No, kāu poʻe no, keiki e ʻaʻole hana, ʻeā. maikaʻi. A ʻaʻole wau i pau kaʻu hana, so nānā ʻoe, ʻai wau. Oh, ma Libby kēia. ʻAe. ʻEā, komo ʻoe i kēlā pāpale, kēlā lā kēia lā. Oh, wau ka haku nui na ka kēia poʻe. I kēlā pāpale, kohu like i ke kahu maʻi. ʻEā, kēlā mea uhi ka. Mea kahu pila, e? ʻAe. Kēlā ko mākou mea lole komo ʻia. Ka lauoho, ʻaʻole puka mai ka lauoho i waho. Oh, ʻeā, ʻeā, hāʻule paha i loko o ka hana i loko o ka hala. Makaiki, ʻeā. Paʻa, paʻa kēlā pahi i ka lima. So, he aha lā, hoʻomaʻemaʻe ʻia ka hala keiki me ka Ma lima? ka mea wale nō, because i maneʻi nei ua pau ka mea, ʻoki ʻia ka mīkini, e, a ka poʻe wahine a me kēia wale nō. Kēia kaʻu assistants, a ke kukuhi nei wau i ka mea nāna e hana, hiki ʻo ia ke hele aʻo ka poʻe a hiki ʻole ke. Ah, so ʻokiʻoki wale kēia mau maka, he ʻano, ʻAe, maneʻi nei, ʻae. Kahi manawa ka maka i loko nei a mea wale nō e ʻoʻe ʻoe me kēia. Oh, ʻoʻe, ʻeā, kēlā ʻano. Lohe maila kēlā huaʻōlelo ʻoʻe. ʻEā. Me, ʻo ia ka ʻōlelo no ka, ka hana me ka ʻōpihi kekahi, ʻoʻe ʻoe i ka ʻōpihi, kēlā ʻano, a ʻoʻe ʻia ka maka. Kuaʻi, ʻeā, kuaʻi, ʻoe kuaʻi kekahi, see? Ua hana ʻoe ma ka hale holoi lole pū, e? I kēia ahiahi ua nīnau ʻo Iokepa iā ʻoe. Yeah. Inā kamaʻāina ʻoe kona ʻanakē. Mm-hmm. Kona māmā, I think. Yeah, hana wau. Uh, the only reason I work there, my sister works, and whenever she's home to have any babies, then I take her place. ʻO ʻoe ka pani hakahaka i ka wā hānau. Pau ʻo ia, pau ʻo ia hoʻi mai a ua mea mālama, yeah. ʻO ia koʻu mea. A no laila, hana wau i kēia ʻano hana. E hana kēia, ʻōlelo Kepanī, ʻōlelo Pākē paha. Pa, paʻa ʻia ko mākou kiʻi, e. Hana wau i ka traveler. ʻO kāu keiki kiʻi kēia? ʻAʻole. ʻAe, ʻo ia a maneʻi. Kēlā, Wau kēlā. Oh, A me kēia, e? He aha lā kēia moʻolelo? Mommy's tour. Yeah. I used to take tours to Disneyland. ʻO ʻoe ke alakaʻi e lawe iā lākou i ʻō i ʻaneʻi. Nine years I did that. ʻO ia, ma hope o ka hoʻomaha ʻana mai Levi. Yeah, mai Levi aku. ʻO ia. So, inā ʻo ʻoe kēia, ʻo wai kou hoa he ʻO nei hoa ka hana? pōkī o ka hale travel o Kalihi. ʻO ia. Kēia hale, Central Kalihi Travel, ʻo i nei ka haku. He Pākē paha ʻo ia? Kepanī. Kepanī. Inā, oh, a kēia ka ʻōlelo Kepanī, a puni ka ʻolu kiʻi. Paʻa ʻia ko mākou kiʻi i ka, ka hale, i ka office. I loko kēia o ka nūpepa, ua paʻi ʻia. Pau koʻu hana hala, hele wau hana kēia ʻano hana. ʻO ia. E. Paʻahana. Ua nui kāu hana, e? Hana nā, eia ʻoe e hana ana i nā lei paha? ʻAʻole. You know, ʻo Ainsley, hele ʻo ia kūʻai, kūʻai lei i ka Royal Hawaiian Hotel. ʻO ia, kiʻi mai iaʻu e kōkua iā ia, hele wau mālama ka May Day, uh, what, Aloha Week? ʻO ia paha. E. He hōʻikeʻike nā lei like ʻole. Aloha, Ka pule aloha. Ka kāne kēia o ka queen o kēlā makahiki. ʻAe maneʻi wau e, oh, hele mai nei kēlā mea, mea aku nei wau iā ia. ʻAʻole wau maopopo iā ia. Mea, hele mai nei ʻoe i kūʻai lei, 'cause naʻu nānā ka lei no Ainsley, you know. ʻEā, na mālama. Mea aku nei wau, a nānā ʻoe ka aliʻi kāne o ka Aloha Week, koʻu ʻohana kēlā. A mea mai ʻoe nei, a ka wahine o ka aliʻi, a kāna wahine kēlā. ʻO ia ka mea paʻa ʻia ka kiʻi ma me kēia. Makahiki hea kēia? 88 wahi a kēia ma lalo nei, yeah, 88. And e kēlā makahiki ku nei, a kēlā keiki, a Kamehameha King ʻo ia. ʻO ia? E, Nuʻuhiwa. No, no. Oh, yeah. Hoʻomanaʻo au kēlā makahiki. Nuʻuhiwa. ʻO ia ka makuakāne o ʻO Derek. ʻO Derek. Yeah. ʻAe. ʻO ia lā. And kēia keikumahine. ʻO wai lā ʻo Rose Keikumahine Alfaro. kēia. Yeah. She's a, what you call? Yeah. A kahi mea, hana ʻo ia me kēlā hui ʻo, ʻo wai lā? The Tourist Bureau. ʻAe, oh, ʻeā, ʻeā. Poster girl. HVB. HVB. Poster girl. Oh, yeah. Koʻu tita nui yeah. kāna keikumahine kēia. Oh, no laila he keikumahine hanauna kēia. Yeah. Ah, oh ia. Mm-hmm. A he hapa Hawaiʻi, hapa Pukiki, ʻAe. a Pākehā, ʻeā. Yeah, kēia Jacqueline Tar, pili ʻohana ʻo Kaʻu ia ke iā maine kēlā. ʻAe, a me Pila, a ua hele mai ʻo Pila launa pū me ia Yeah. kēlā. ʻO ia. Kēia lā, He ʻohana ʻōlelo kēlā. mai nei, ʻakahi nō au Pili hui ʻohana. me ia. ʻO Bill. Yeah. Mea ʻAe, hana ʻae, lei. ʻae. ʻEā. Hele mai nei. He ʻohana ʻo ia no. No, ʻEā, ka, pili Kana. kaʻu makamale ʻana. kaikamahine male kona ʻanakala. ʻO ia lā. E. No ka mea, ua ʻōlelo ʻo ia, ʻae, ʻo kēlā momi, he ʻanatē ʻo ia no, no kahi ʻaoʻao o ka ʻohana. Yeah. Well, you know, when I saw the advertisement, I just I believe thought it. of sending it in, and I didn't know they they chose it. Ah, maikaʻi. Kai a mālama i kēlā. Maikaʻi wale. No, wehewehe hou mai, he aha ke kumu nui no kāu hana ʻana i kēia puke? Na kaʻu poʻe uh, moʻopuna, ʻAe, ʻehia āu uh, keiki? uh, kaʻu moʻopuna, ke ʻoe nānā iā lākou kohu mea no Iāpana lākou. Ne, ne hele lākou, mamake lākou e hele i ka kula Kamehameha, ʻaʻole hiki iā lākou ke hele ke nānā ʻia mai, ʻo wai lā ka poʻe ka Kepanī. No wai Akā, lā ka inā, poʻe. inā hōʻike ʻia ka palapala hānau, ʻAe, ke pēlā e hōʻike ʻia kēlā ʻike. palapala, a Maopopo leʻa. Well, He Hawaiʻi you know, nō. me, me ka palapala ʻoe me ai, ne ʻoe ʻaʻole loaʻa ka mea, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele ke kula. ʻEā. ʻO ʻae. E kau Hō ʻimi ʻae. nei. Kahi kiʻi hou. E, ke kiʻi. ʻOi. ʻO kahi moʻopuna kēia. ʻO, ʻaʻole. He. ʻO ia ka, ka momi waiwai. Oh, i loko. I loko o ka hale pili waiwai kēia momi. Funny, eh? ʻAʻole ʻoe ola. Ua hoʻolaha Mai ʻia. hopohopo, mai hopohopo. ʻAkahi nō a ʻike kuʻu maka kēia ʻano mīkini pili waiwai. E. Oh, ʻaʻole wau mamake. Hana ʻia. Koʻu ʻohana ʻaʻole maopopo, that's why hūnā Oh, wau mai kēlā kēia. hoʻolohe. Mai hoʻolohe. Aia ma, mea, kēlā Hūnā hou. wahi o Las Wages. ʻAe, ʻo Las Vegas kēia. Uku nalo. Like me Waimānalo, akā ʻo uku nalo hoʻi. ʻEā. E like me nā nalo. E hea lā. Ua he, ʻAe, he kēia. mau minuke pōkole Ai i a, koa. kaʻu moʻopuna kēia now. Kēia poʻe kamaliʻi, ne mamake lākou hele i ka mea. A, ʻōlelo ʻia mai, where's the proof you have no ʻAe, wife? pono e hōʻoia ʻO ia ka i mea kēlā i hana au kēia puke. A he No makana lākou. kēia na kāu poʻe keiki, ʻeā? Kaʻu, Ke, a, i, i hiki iā lākou ke mālama a, nā kupuna, a, ʻo au, moʻopuna, ʻeā. no, not moʻopuna, this is my great, oh no, Moʻopuna this is my kai? grandchildren. Oh, he Kala mai, moʻopuna. kala mai. ʻEā, he Moʻopuna. moʻopuna nō. Mm. Ua loaʻa anei ka moʻopuna kuakahi? Loaʻa kāu moʻopuna Yeah. kuakahi? ʻEwakāluakūmāwalu. ʻAiʻa, ʻaiʻa, ʻAe. ka He pala kuakahi. kēia. ʻAe, ke, ka pēpē kēia. Nānā ʻoe, kohu Iāpani e? ʻEā. ʻAʻole hiki ke mea. Oh, mea sumo hoʻi. ʻAe. ʻEā, ʻike wau. Ke, ke, ke ʻoe ʻaʻole hana mea. ʻO ia koʻu mea hana kēia puke no lākou. ʻEā. ʻO ia ka Hiki iā lākou kupuna ke- kāne ʻai i Vegas. Maikaʻi. ʻO ia ka mea. Even, ne ʻaʻale, ʻaʻole wau hana kēia ʻano hana. Ne ʻaʻole na lākou, hana Yeah. wau me kēlā. Because, you know, ma hope ʻōlelo mai, ai, kēia poʻe kamaliʻi. ʻAiʻa, ʻaiʻa. See? ʻAe. Kepanī lākou. ʻAe. Ka hiki nō ke ʻike ʻia he Hawaiʻi pū. ʻAe, ʻike Ah, nō. but lilio ka maka, eh? Ooh, ʻAe. nānā aku ʻoe a. See? Manaʻo ʻAʻole. paha ʻoe, ʻaʻole paha he Hawaiʻi. E naʻe, he Nānā mea ʻeia. kēia. ʻAiʻa, ka palala kēia, ka pēpē, ʻaiʻa, na lākou. See, ke ʻoe nānā aku. ʻAʻole, manaʻo mai, ʻaʻole, aia ka Hawaiʻi i loko o kēia poʻe kamaliʻi? ʻAʻole. So, you know. He makana kēia. I have to do it because ʻAe. of them. That's why I did ʻAe, this. He mea hoʻomanaʻo na lākou. And then I couldn't make one. So I ʻAe. have six, I had to make six books. Ua, ʻeono āu keiki. Yeah, ʻEā? yeah. ʻAe, no But hoʻokahi very na lākou expensive. pākahi. ʻAe. Oh, you want to do this? It's an expensive thing. Pipi. ʻEā. Especially to make Ua, six ʻae. of these. Hana kope ʻoe nā kiʻi pākahi, Yeah, ʻeā? yeah. Hana hoʻi. Mm-hmm. Oh, e nā momi nānā. Ua lilo wale ka manawa i ka nānā ʻana i kēia mau kiʻi a kani ko, oh, kokoke kani Pau. ka hola. Mm. ʻEā. Pehea, he ʻōlelo hope loa paha kāu e ʻōlelo aku ai i ka poʻe hoʻolohe? A he aha kāu e makemake wau e walaʻau? Nui kaʻu mea walaʻau, ʻaʻole wau maopopo. Sei! Wahi aloha paha. Mahalo. ʻAe, mahalo ko ʻoukou me kāhea mau ʻana e hele mai ʻoe kohu mea ʻo au wale nō hiki ke hele mai ma Nui nā poʻe hiki iā ʻoukou ke kāhea. ʻAe, e naʻe he wahi punahele hoʻi ʻoe. ʻEā. Lilo ai i mea momi waiwai na. ʻAe. ʻO au, ke wau lohe kēlā pā ʻoe Kuʻu lei momi, oh, hoi mai, oh. E hoʻokani ana ʻo Hauʻoli ma hope pono o kēia hola, ʻeā. Uē wau, uē mau ana wau. Oh, uē, kua e ʻoe hula. Kēlā hīmeni, uʻi ka hīmeni ʻana. ʻAe. Ua hoʻo. Kēlā pā ʻoe nei. Hoʻokani ʻo ia ala ke pau kēia. He, he mau kekona wale nō i koe, ʻeā. He aha kāu ʻōlelo hope loa e Tuti? ʻAʻohe. Pehea? Mahalo nui. ʻAe, mahalo. Ke hoʻāʻo. Mai makemake lākou kahe kahe. Nā hui kamaʻilio. O ʻae mai poina aia ana ka hui kamaʻilio i ka Pōʻalua ma Ala Moana a aia ana Ma koʻu hale nā Pōʻalima. ʻAe, e heluhelu paha i ka ʻāhaʻiʻōlelo i loaʻa ka helu kelepona a Tuti i ke kelepona wale aku a me nā kuhikuhina he pehea e hele ai ka hui kamaʻilio ma Ala Moana. Mahalo hoʻi i ka poʻe a pau i kōkua a hele kino mai i kēia lā i ka lā ʻohana. He A mai makana. poina kēia mahina holoʻokoʻa ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, hele ʻoe i Foodland, ʻO ʻōlelo ma Hawaiʻi. ʻaneʻi, ʻae, Mai ʻaʻole hili. kūʻai ʻo Foodland. ʻO ia nei. Mahalo, mahalo hou iā Grace Pacific, na lākou i kākoʻo mai no Yeah. kēia makahiki hou aʻe. Ah, aloha. Mahalo nui. Aloha nō. Aloha nō. Aloha. Aloha nō.